Hello guys. Thinglhang in chen ti hi jenge, mangvom mang kase hon. Na kui jong kha kinu thu bang jenge. Chi lou buh ti ahi, lou buh kisa hi. Thinglhang a. Chi lou, lou jao. Mang kase nau. Mang kise na hi chi. Veuvin. Mang kise na. Nga khu mang mei ko ve. Chi thinglhang lou buh. Buh hi ti ahi thing ngen ngen a kisa ji hi. Chulai jong khu buh khat kisa in. Ka lou lhangpa buh hi chi. Lou lhangpa buh achung khu lou lai. Chilanga khu ka khu u Lhangjang. Chilanga khu mul chung lai ta khu. Chung khu ka jaopa, ka lou jaopa lou buh. Ahong tuni mang sep ma lom kon uva. Hung hai lou lai uve hi. Ti hi lou kibol a. Chang tu phat hi deh tan. Tu chun mang kisep chai in. Chilanga pa khun sep chai hi lai e, ma lou vang khu ha jong aha kah poi e, mang se di vang khu tam a tam deh hi. Kin vang ka kise chai in. Lou buh jong ka kisa chai in. Tua hi chang tu ding ka bat nalai e. Chang tu ding ka bat nalai e, guys. Lou buh sung. Lungthu jong kiphut lou lai hi. Tia hi mei kimo ti a. Cha kiom ji mei chu phaten ga chen u jo le. A am khat jong den ja le to. Ha? A chu am lou.